Redakcja Kasiebej Świat odwiedza Wejrowści parkiet autołówci na chternym Titanowie Wejrowe, kończą ten rok baro dobrze, czwartym dobecym za Rygą, a noweściem dobecym w tym sezonie. Chodzi o to, żeby... Idzie o to, żeby nadgrodzywać na ich kibiców za ich betność na trybunach i my musimy kolse dobywać. To cesi, to jest tak tych mecz pierwszy rewanżowy rundę, my zaczynamy, później mamy 1,5 miesiąca pauzę, dopiero wrócimy na parkiet 8 gromicznika, mecz z Warmią tyś kolse, tak te bez 1,5 miesiąca mamy czas na rehabilitację, a nie jednymionka, że wzmocniwani, korygowani ustawieniów składu. Mam zamiar od gromicznika ze Biotkowac. Od lutego z powrotem walczyć. Następnym latosym meczu do Wejrowa przyjechał SPR Łubrzeg Gdyńsk. Gościmy drużynę z Wybrzeża. Magłescyme karno z Łubrzegu, to są młody knopie, ale barofejn ułożony, barofejn prowadzony, imionka, że cały projekt w tej szkole jest baro pozytywny. Widzę to w rezultatach. Z tym karna w jedno na maso drangłe graje. Mecz pierwszy rundę ma przeżna, ale 2 punktami na wyjeździe, teraz chcemy so zrewanżować. Jak najbardziej to jest karno w naszym sygły. Jest to drużyna w zasięgu. Rewanż baro sodarzył, dzięki karno Tytanów Wejrowo awansowało na 5. plac w tabele. Być jednak cały czas w czubie tej tabeli, bo to jest... Bec równak na szpecu tej tabele, to pokazywało ta dobra robota i dobre nastawienie na meczu. Ja myślę, że pierwsza piątka to by miała bec nasza łebbrzyśkłewo i derch chcemy myśleć swoje rozwiju. Mimo wszystko tej pierwsi trójce, żeby tam bec stały magłescama i z tego 3. placa jeźle bandze dobro leźno z tej Biotkowac awans. Awans do Ligi Wyżej. My gratulujemy Tytanom Wejrowo do Becji, a redakcja Kasiebej Świat wróci do waju w Gromiczniku z sposobnymi relacjami spotkaniów, a tere do uzdrzeni i balnych głedów. Bóg zapłać webzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wapłe mogota rozwijać Kasiepści Media.